back to my channel. Ini lagi mancing nih bersama warga desa Galia. Ini mancing bukan buat hobi, mereka buat lauk. Mancing nih dia nih para rider-rider pancingnya tuh, mancing karena keadaan ini. Bukan karena hobi. Kita nih, ini daerah mana, Tung? Tung, ini daerah mana? Daerah mana? Ubud, Bali. Oh, Bali, Bali. Ya. Itu Bedugul. Dia bilang di Bali itu hayalan si miskin yang nggak mampu ke Bali itu. Itu lihat itu, dia hilang, angkat pulang lagi. Angkat. Kita. Wih, bahaya juga nih joran orang kampung nih. Kan makanya dia mau sombong ya, biar Adit punya kata dia. Biasanya kalau orang dusun jorannya bagus. Orang dusun dah. Masa dikatain, nah, parah nih. Ya, gua tahu jogging aja lu pada. Nih. Ada Mr. Amoy. Amoy tadi ngencing sembarangan ya? Kok ada yang ngikutin? Medhi dong gua. Eh? Lo ini masa gue yang lihat gue nih. Nih. Kalau event next gua bawa. Ini tambah persiapan, kalau tempatnya gini mah tadi bawa minjem tendanya Abel ini. Iya, gol. Yang dibuat ke villanya Isal. Kayak di luar Jakarta, tapi ini masih Jakarta kan ya? Udah Bekasi ini. Bekasi nih, Bang. Tadi gue ngeliat Bekasi, oh. Jawa Barat. Ini udah Bekasi. Apa sih Keranggan ya tuh? Udah Keranggan ini. Mungkin sekarang gue coba buat ngevlog karena kemarin habis kehilangan peralatan perang buat bikin film. Jadinya sekarang coba ngevlog. Ini lagi di daerah Keranggan nih, sempat mancing tuh. Danaunya banyak. Pangkeles empang DA bukan danau. Bayar ya? Bayar berapa sih di sini? 20.000. 20.000 Kilo. Sekilo 20.000 di sini kiloan tuh. Nih. Ikutin terus. Bisa itu, Teh. Kita ganti terus. Biasanya di sini dapat ya. Kita lihat nih rider-rider pancingnya. Nih namanya Kentung, Bol M, Mamang, Bagol. Oh itu Tiago Purtuwoso tuh, striker Malang. Arema itu. Tiago Purtuwoso. Arema. Striker Malang. Ini tempatnya enak, adem, tapi banyak nyamuknya. Nyamuk iyeng. Ini sampai malam lah. Kalau sampai malam gimana ngeliatnya di sini mah? Iya, di sini nggak bisa sampai malam. Maghrib aja kata abang-abang. Pengen maghrib, Bang. Udahan gitu. Doang. Cuma iya tuh, ini curhatan si Kribo kita denger. Ini nggak boleh sampai malam memang? Nggak boleh. Nggak boleh. Kenapa emang? Nggak tahu, tanya Angker abang-abangan katanya. Angker. Angker apa draft beer? Ini antara angker sama bintang. Angker apa handken nih? Angker apa angkel nih? Jalan-jalan lagi di sebelah sono. Ini ngoploknya pakai HP karena anjing emang tuh maling tuh. Maling anjing. As. Nih. Oh ternyata sampai sono-sono tempatnya kita lihat sampai sono-sono. Nih kita bersama Dini. Nih kita coba ke sebelah sono. Ini tempatnya kebon-kebon di kayak ini di film apa ya? Yang perang-perang. Ini jalannya cuma setapak kayak jalanan Pac-Man. Kita lihat nih. Wah, elah pohon bambu mulu gue kalau merambu. Nah, di sini juga nih setiap empang ikannya beda-beda nih. Ada yang udah jadi balado. Sini bawal, Bawal saus tiram, pesmol, pepes. Pesmol. Nih bagol. Bagol kumis. Mau tembakau magic, hubungi dia. Ya, itu ada Bang Dons, Bang Donal. Dia yang tahu spot sini nih. Coba dia kita tanya-tanya dulu. Oke. Ini kita sama yang nemuin spot nih. Ini dibilang tua tapi antik gitu. Ini orangnya. Malah nggak dapet kalau di sini. Nah, ini daerah mana? Di sini wah jauh dah, angker tempatnya. Angker ya, gedean dikit dong ngomongnya. Lu lihat aja itu tempatnya, pohon bambu, pohon duren. Oh. Lu biasa adaptasi di sini ya? Iya, lu di sana aja makanya kan gue takut kalau sama orang-orang yang berisik. Dia takut gue ceng-cengin dia. Enggak, di ikan tuh makan. Ini ikan apa nih yang di sini? Kan di sana gurame katanya. Iya. Nah, ini apa? Terserah lu mau makan apa. Ini gue lagi nyari ikan yang berbentuk kepalanya orang. Badannya enggak, emang ini. Susah emang ngomong sama orang pendidikannya dikit mah. Ayo kita coba jalan lagi. Ini tempatnya bambu semua tuh. Pohon semua alang-alang ini. Yuk kita coba lihat di sana. Ini tempat nih enak nih kalau buat ngadem nih. Tapi kalau di sini kita cuma pakai sempak doang, nggak pakai baju, bentol-bentol nih. Nyamuknya nggak gigit di sini, makan. Kita ajak anak yang paling muda di sini. Masih umuran 14 tahun. Angkel, ngapain Angkel? Ngapain? Nggak, itu rambutnya putih bohongan itu. Ikan apa Angkel? Ikan sapu-sapu kalau dipancing, ikan sapu-sapu. Ketara kan sapu-sapu dipancingin. Ini dia dah. Kita jalan yang ke sana, wah cuma ada angkel lagi. Nih kita lihat udah ada yang dapat. Ikannya gede bener. Ini ikannya ikan inian bandeng. Heeh, bandeng nih, tapi masih layak dapat posyandu nih. Nih kita lihat nih ikannya nih. Bandeng posyandu. Bandeng lah masih dapat posyandu nih, begini nih ukurannya. Ini lubangnya udah ketahuan nih. Ini ada bang lain nih, bang lain jauh-jauh nih. Mancing di sini nih. Berharap masa kurang bahagia no. Berharap saya pulang bawa lauk. Ini nggak boleh sampai maghrib ya. Katanya di sini nggak boleh sampai maghrib. Kalau maghrib gantian ikannya mancingin orang soalnya. Astaga itu apa-apa. Ini pemancing kita yang badannya paling kurus nih. Bang Samsul namanya. Bong ada. Anak dua. Anjing lu. Udah dapet belum, Tong? Belum dapet deh. Udah, gua duluan yang dapet, coy. Padahal tadi dia pamitan sama keluarga, doain semoga bapak pulang bawa lauk katanya. Bapak pulang bawa istri baru. Oh, hai. Karena saya denger ya. Ya, ini udah sejam mancing. Alhamdulillah kita dapat. Cuma ikan-ikan males. Ikan males. Tinggal nunggu diajanin doang nih orang. Asyhadu alla ilaha illallah. Jangan pergi dulu, jangan pergi dulu. Kita masih nungguin nih, nggak dapat nih. Ini nggak tahu umpannya yang jelek sama orang-orang yang sial. Belum pada mandi kan? Belum pada dapat noh. Orang jelek ya. Masih nunggu. Ntar kita balik lagi. Yang dapat nih dia. Ini pegang. Ini dia artis nih. Kalau tahu Adul tuh dia tuh. Nih ikannya tuh. Monyet banget Santi. Nih kita dapat nih. Malam ini Nisa punya keluarga makan enak toh. Makan lele satu rame-rame. Makan lele satu rame-rame di gengbeng toh. Wah kok. Nih. Mana ada orang Papua lata nih. Bang, iya makan gue bilang orang Papua mana ada yang lata. Sorry, tit nanti disensor. Nih, tadi yang dapat nih dia tuh. Aduh. Ini namanya Sandi dia. Tuh, yang adanya banyak. Nih. Ini ikannya tuh. Kalau mau mancing di sini enak di sini. Banyak dapat pahala nahan sabar soalnya. Enggak. Dari tadi banyak yang dapat. Dapat harapan. Dapat harapan semuanya. Ah, Ini dibawa apa nggak usah ya? Ah, ini bingung dia mau bawa apa enggak. Nggak sia-sia. Soalnya nggak cocok pakai nasi soalnya. Lumayan yang. Ini plastiknya nggak ada. Itu pakai tong tuh. Ye, tong dudukin tong. Aman. Tuh. Apa sih buat apaan? Alhamdulillah tuh ikannya tuh. Kasihan ya. Ah, aku ingin hidup, aku ingin hidup. Apalagi si Jim. Tuh. Mereka senang, ya saya makan enak, saya makan daging, saya makan daging. Bilangnya nggak dapet dia, Bu. Kita deketin dia. Nih dia stres nih. Ah, kalau lo semua tahu nih dia Jimi Hendrix. Kita deketin nih. Nih Jimi Hendrix nih. Baru ini kali-kali ini orang Ambon ngomong kok. Jangan begitu dong, saya ngeditnya susah nanti nih. Waduh. Walau Batak no dapat no. Sesuai sama orangnya. Kecil kayak peniti kebaya. Ngomong. Nah, ntar kita ikutin lagi. Oke. Berhubung mau maghrib, jadi kita banyak video lo. mau pulang nih dia. Dia tidur mancing kagak tidur. Oke, terus pantengin channel gua, entah itu film, entah itu vlog. Pantengin aja udah. Oke. Biye biye.